Asiniroha madi hamu doh dame na siyan Tuhan dewata amata do siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam parhorasan. Saya totong ma diramuti tu hatta hamu di dia hamu maringanan. Totong martang yang pangod dianon, memuji dewata, jala tatangi hon hata na tu hita. 2 Korin 8 ayat sia. Di boto hamu do asiniroha ni tu hatta Yesus Kristus. Nama morahian gabi pugus ala ni hamu. Asa gabi mamorah hamu hinorhon ni pugus nai. Karena kamu telah mengenal kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus. Bahwa Ia yang oleh karena kamu menjadi miskin. Sekalipun Ia kaya. Supaya kamu menjadi kaya oleh karena kemiskinannya. Demikian firman Tuhan. Namangenang peringatan dohot apul-apul na sumurung na tuhita merhiti hatan itu hatta sedarion. Ahamai asini rohani Yesus Kristus. Ahama asini rohana ya mangenak. Dia rela menjadi miskin. Meskipun ia kaya, demikian kesaksian Rasul Paulus. Ia rela menjadi miskin, meskipun ia kaya. Supaya kita menjadi kaya oleh karena kemiskinannya. Artinya mangenang, dia rela berkorban, asal kita selamat. Amin. Itu yang kita syukuri. Kita baru saja melewati Minggu Paskah. Dan sekarang kita masuk di Minggu-Minggu Paskah. Bersyukurlah kepada Tuhan. Ala nihita do ubahin namar pogos Kristus. Nang pe anak ni debatai mana. Songon hati pakka tidak konon ni hata ni tu hatta. Ya, nang pe anak ni debata. Alai gabe songon hita do imana. Asa taruli hita di haluaon, di hanguluan na sa liling ni liling na. Atok tapatuduhon masini rohan itu hatta Yesus Kristus ia manginang sadarion. Gabi akka pribadi na rendah hati maheda. Datiru tu hatta Yesus Kristus si. Namorahyat do ibana manginang. Dihasangapon na do ibana. Alay tuat tu banu atau ngaon, tu portibion. Gabi daging ibana. Tudos songon hita. Gabi merdu sa ibana di alani gabi dagingi ibana. Alai mati imana mose. Gabi alanido ubahenna taruli hita di hanguluan na sura sudai. Ima hamoraon na pinasahat nito hatta tu hita. Ay hita hiado naikon manaon saluhut nai. Satu hari ni abang edang. Jadilah kita pribadi-pribadi yang rendah hati. Akan nasirek marroha mahita wanginak. Unang tapatuduhon akka gijang ni roha. Daw mas pangalaho na songonisya kita. Tatiru matu hatta Jesus Kristus si. Namora hiyan iba na gabi marpugus. Asa gabi mamora hita ala ni hapuguson nai. Taruli hita di pasu-pasu. Taruli hita di hanguluan na surasuda. Songon na jot hudok kami. Gabi bo hita pajupa muse dohot haguliaun ni amatta debata. Amanginang, selamat menghidupi firman Tuhan. Mertua doakan atu mangihon hata ni debata. Jala naupiopsa. Amin.